Cefndir a throsolwg y broses gaffael. Mae rheolau a gweithdrefnau yn ei lle sy'n rheoli tendro yn y sector gyhoeddus. Mae ystod a chymlethdod y weithdrefn yn cael ei reoli gan werth y nwyddau a'r gwasanaethau sy'n cael ei prynu, sydd hefyd yn cael ei galw'n drothwy caffael. Beth am i ni edrych ar drothwyon gwerthoedd contract nodweddiadol a'r gweithdrefnau y mae'n rhaid i fideiadau sector gyhoeddus Cymru ei dilyn. Mae'n bwysig deall bod trothwyon tender yn amrywio rhwng sefydliadau. Bydd gan bob sefydliad ei reolau ariannol ei hun sy'n nodi ei drothwyon caffael. Beth am i ni edrych ar drothwyon gwerthoedd contract nodweddiadol a'r gweithdrefnau y mae'n rhaid i fideiadau sector cyhoeddus Cymru ei dilyn? Yn aml, mae'r rhain i'w gweld ar wefan y sefydliad neu'n y canllaw tendro cyffredinol a gyhoeddwyd gan y sefydliad. Yn gyffredinol, ar gyfer y rhan fwyaf o gontractau sydd werth 5,000 o bunnoedd neu lai, y gofyn yw bod y prynwr yn profi ei bod wedi derbyn gwerth am arian, enghraifft, drwy gymharu un neu fwy o'r dyfn brysiau. Bydd y band nesaf yn aml rhwng 5,000 o bunnoedd a 25,000 o bunnoedd yn gofyn i'r prynwr ddanfon cais am ddyfynbrys, RFQ, fel arfer at o leiaf 3 darparwr, a bydd gofyn iddynt gyflwyno ymateb ffurfiol heb fynd drwy weithdrefn gaffael lawn. Gyda'r band nesaf, bydd gofyn i'r prynwr gynnal ymarfer tendro, enghraifft, unrhyw beth gyda gwerth contract cyffredinol o 25,000 o bunnoedd neu fwy. Rhaid i unrhyw gontract sydd â gwerth uwchlaw 135,000 o euro gael ei redeg fel ymarfer tender OJEU. Gall y trothwyon ariannol mewn punnoedd amrywio am fod y terfynau yn cael eu cyhoeddi mewn euros. Ond os meddyliwch chi am 135,000 o euro, fyddwch chi ddim ymhell ohoni. Ystyr OJEU yw Official Journal of the European Union, ac ar gyfer pob tender ddaw dan y gyfarwyddeb yma, mae terfynau amser lleiaf a rheolau llym eraill yn rhan orfodol o'r broses. Mae hyn yn sicrhau bod y magwedd deg a chyson yn cael ei dilyn. Yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru yn mynnu bod pob sefydliad sector gyhoeddus yn hysbysebu contractau gyda gwerth o 25,000 o bunnoedd neu fwy ar gwerthwch i Gymru. Ystyriaethau wrth ganfod cyfleoedd. Mae angen gwrthbwyso'r amser a'r ymdrech sydd ei angen i gyflwyno tender sy'n cydymffurfio'n llawn gyda'r siawns o ennill y cais, a pha mor ddyniadol yw'r gwaith eich busnes chi. Enghraifft, mae angen neilltuo cryn dipyn o amser, adnoddau ac ymdrech i sicrhau bod eich cais o'r safon gywir ac mae cost cudd o ran staff ac amser ynghlwm â hyn. Os yw'r contract yn cynnig sicrwydd gwaith am 3 i 4 mlynedd, yn rhoi hwb eich hygrydedd, telerau teg o ran talu'r amser gan olygu eich bod yn gallu buddsoddi ymhellach yn eich busnes. Yna, bydd y gwaith caled a'r costau cychwynnol werth i talu. Holiadur cyn cymwyso, PQQ, gwahoddiad i dendro, ITT. Rydym eisoes wedi sôn am y gwahanol reolau ar gyfer sut mae'n rhaid rheoli tendrau yn ôl gwerth y contract. Yma fe welwch chi wahanol gamau'r rheolau yna. Mae'r weithdrefn agored yn golygu y gall unrhyw un o gyflwyno tender llawn, ac mae'r ddogfen a gyhoeddir gan y prynwr yn cael ei alw'n wahoddiad i dendro, ITT, neu'n gais am ddyfynbrys, RFQ. Rydych chi'n rhoi pris am y nwyddau a'r gwasanaeth, ond bydd angen i chi hefyd brofi eich gallu i gyflawni ar eich addewid. Ar drothwy'r OJEU, tua 135,000 o euro, yn gyffredinol, mae 2 broses y ellir ei ddilyn. Os yw'n weithdrefn agored, gall unrhyw un gyflwyno tender llawn. Yr hyn sy'n allweddol i'w gofio yw y byddant yn darparu manyleb ar gyfer yr hyn sydd ei angen, a bydd angen i chi hunanesu a edrych mewn sefyllfa i gystadlu am y contract. Ar y pwynt hwn, mae llawer o brynwyr yn dewis rhedeg yr hyn a elwyr yn weithdrefn gyfyngedig. Wrth wneud hyn, mae'r broses ymgeisio yn cael ei rhannu'n ddwy. Mae'r rhan gyntaf yn cael ei galw'n holiadur cyn gymhwyso, PQQ. Nod y PQQ yw sefydlu'r holl wybodaeth ynglŷn â'ch busnes ac asesu a edrych yn addas i fynd ymlaen i ail gam y broses. Dim ond nifer dethol o'r rhai a sgorio ddichaf sy'n cael ei gwahodd i fynd ymlaen i ail gam y broses, a elwyr yn ITT,
y gwahoddiad i dendro. Hyd yn oed mewn proses agored, un sydd heb ei rhannu'n ddau gam ar wahân, mae'n werth nodi y bydd y ffurflen ei hun yn debygol o gynnwys y cwestiynau sydd i'w gweld fel arfer mewn PQQ. Weithiau, mae'n bosib y gwelwch chi fod tender am gontract yn cael ei gynnal drwy broses o ddeialog gystadleuol. Mae'r weithdrefn yma yn un eithaf cymhleth, ac fe'i ddefnyddir fel arfer, ond pan nad yw'r sefydliad sy'n prynu yn rhy sicr o'r gofynion. Enghraifft, os oes angen darn arbenigol o feddalwedd, mae'n bosib na fydd y prynwr yn gwybod beth yw'r union gofynion a sut i ddatblygu'r feddalwedd honno. Byddent yn dethol nifer fechan o gynigwyr sydd ar y rhestr fer, a fydd yn gweithio gyda'r prynwr i ddatblygu union alluogrwydd a swyddogaethau'r feddalwedd sydd ei hangen. Unwaith y mae hyn wedi i'w wneud, mae'r fanyleb lawn yn cael ei rhannu a'r cynigwyr hynny ar y rhestr fer, mwyn i bob un ddarparu y costau yn erbyn y gofyniad terfynol. Mae yna broses dendro nodweddiadol sy'n cael ei dilyn, felly beth am i ni edrych arni nawr? Yn y cam cyntaf, bydd y prynwr yn llunio manyleb sy'n disgrifio'r nwyddau neu'r gwasanaethau sydd ei hangen, cyfnod y contract ac unrhyw estyniad posib i'r contract. Yn ogystal, bydd unrhyw fanylion perthnasol eraill i hysbysu darparwyr ynghylch â beth yn union sydd ei angen arnynt. Y fanyleb yw rhestr fer, y prynwr, o'r hyn maent yn ddymuno i gael, ac mae'n bwysig dangos yn eich tender eich bod chi wedi llwyr ddeall yr hyn sydd ei angen. Ar y pwynt yma, bydd y prynwr hefyd yn nodi unrhyw delerau ac amodau arbennig a fydd ynghlwm â'r contract, yn ychwanegol i'w telerau ac amodau safonol. Byddent yn dewis sut mae'r tender i gael ei werthuso ar bris yn unig neu ar sail pris ac ansawdd. Os ydynt yn dewis cynnwys ansawdd, byddant yn penderfynu ar y gyfradd cost, ansawdd, enghraifft 60% ansawdd, 40% pris, ac adnabod meini prawf a phwysoliadau penodol. Bydd yr holl wybodaeth yma wedi ei gynnwys yn y tender fel bod pob darparwr yn deall sut bydd y tender yn cael ei werthuso. Bydd y prynwr yn penderfynu ar y math o broses gaffael i'w ddilyn. Os yw'r darparwyr i gwblhau holiadur i asesu eu haddasrwydd, naill ai PQQ neu ymarfer cyfyngedig neu holiadur mewn ymarfer agored, yna bydd y prynwr yn adnabod cwestiynau allweddol i'w cynnwys a fydd yn mynd i'r afael ar holl beryglon sydd yn gysylltiedig â'r caffael. Yn ychwanegol i ofyn am wybodaeth sylfaenol am eich cwmni, statws cyfreithiol, rhifau'r cofrestru, taw'r cwmni ac yn y blaen, gall yr holiadur gynnwys rhai neu bob un o'r adrannau canlynol, ariannol, capasiti a galluedd, rheoli, cynaladwyedd, cydraddoldeb ac amrywiaeth ac iechyd a diogelwch. Gall y prynwr hefyd gynnwys cwestiynau ychwanegol penodol sy'n uniongyrchol berthnasol i'r gofyniad. Bydd yr holiadur yn gofyn ynglyn â'r hyn a wneithoch yn y gorffennol, a sut gwneithoch chi hynny. Bydd yn cynnwys cwestiynau ar bethau fel nifer eich staff, eich profiad o ddarparu prosiectau tebyg, yswiriannau sydd gennych, a'ch polisïau a gweithdrefnau ac yn y blaen. Cewch wybod awr ymatebion gwybodaeth yn unig, a ydynt yn cael eu pasio, methu neu esgorio. Os ydych yn cwblhau PQQ, yna cewch wybod sawl darparwr mae'r prynwr yn gobeithio bydd yn mynd drwyddo'r cam nesaf, y gwahoddiad i dendro a beth fydd trothwy'r sgôr lleiaf. Tra bo'r holiadur yn edrych yn hanesyddol ar berfformiad eich cwmni, bydd y gwahoddiad i dendro yn edrych i'r dyfodol, a dyma'ch cyfle chi i ddweud wrth y prynwr sut y byddwch chi yn cwrdd â'i gofynion. Drwy eich ymatebion i'r cwestiynau, byddwch wedi boddhau'r prynwr. Dangos fod gennych y gallu i gyflawni'r contract ar ddim risg neu risg isel iddynt hwy. Drwy eich ymatebion i'r gwahoddiad i dendro, byddwch yn ei perswadio ynglyn â'ch gallu i wneud y gwaith yn well nag unrhyw un arall. Gwerthwch eich hunain. Os ydych eisoes yn ddarparwr, a'ch bod yn adnabod y prynwr yn dda, cofiwch na ddylech dybio unrhyw beth, ond yn hytrach cymrwch nad yw'r prynwr wedi clywed am eich cwmni eriod o'r blaen. Bydd hyn yn eich helpu i ganolbwyntio ar ansawdd eich ymatebion. Bydd angen i chi ddweud sut byddwch yn cyflawni'r contract,
y staff fydd yn cymryd rhan a pham mae nhw yw'r bobl orau ar gyfer hynny. Beth fydd eich cynllun gweithredu, sut fyddwch chi'n rheoli'r broses a sut byddwch yn monitro ansawdd a chynaladwyedd y gofyniad. Wrth gwrs, bydd angen i chi hefyd darparu eich cost. Unwaith i'r gwahoddiadau i dendro gael ei gyflwyno, bydd gwerthusiad llawn o'r gymatebion yn cael ei gynnal. Mae hyn yn unol ar meini prawf llym ar gyfer y gwerthuso a gyhoeddwyd yn ddogfen y tender. A rai achosuron gall hyn hefyd gynnwys cyflwyniad i'r prynwr. Wedi i'r sgorio gael ei wneud, bydd y prynwr yn hysbysebu'r cais llwyddiannus. Fodd bynnag, cyn bod modd dyfarnu contract yn swyddogol, ar pob contract gwerth OJEU, rhaid cael yr hyn a elwir yn gyfnod segur. Mae'r holl gynigwyr yn cael eu hysbysu o'r penderfynad arfaethedig, gyda manylion ynghylch â sut y cawsant ei sgorio. Yna, mae cyfnod segur o 10 diwrnod a elwir yn cyfnod Alcatel. Mae hyn yn rhoi cyfle i unrhyw gynigwyr herio'r penderfyniad os ydynt yn credu bod rhesymau dilys i amau'r broses benderfynu. Os nad oes unrhyw heriau'n cael eu cyflwyno, yna mae'r contract yn cael ei ddyfarnu'n ffurfiol i'r cynigydd llwyddiannus. Y cam olaf yw adborth gan y prynwr. Dyma un o rannau pwysicaf y broses, ond yn aml mae'n cael ei esgeluso. Gwnewch yn siŵr bod yr adborth a gewch yn ystyrlon a defnyddiol. Os nad yw'r adborth ysgrifenedig yn rhoi digon o wybodaeth, cysylltwch â'r prynwr ac eglurwch yr hoffech wybod sut i wella a mireinio'ch ymateb ar gyfer y tro nesaf, a'ch bod yn falch iawn o dderbyn adborth manol. Hyd yn oed os llwyddwch i ennill y cais, mae'n beth da gwybod beth yn union wnaeth i chi sefyll ben ag ysgwydd uwch ben y gweddill, mwyn i chi fanteisio ar hyn gyda cheisiadau eraill yn y dyfodol.